Damai di batana sumurun sian sayur toh. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Atani debata di kita. Ima di parlimota di hamamave ni Tuhatai Yesus. Natar surat di Injil Nisi Markus bidu 15 mamukamai sian ayat 22 sahak di ayat 40 sada songonoma hidup katana. Jadi di buan nasi nama ibana tukul kata lapatanna partakurahan di lehon nasida matu ibana anggur nama saumir alai dan dijalo dipersilakan nasida do ibana jadi dibagi ma'aka abikna todung do dibahen laho pasagi hoca dipukul sia do dipersilakan nasida ibana jala di surat nasida do tu gijamna surat persalaanna rajani Yahudi rab dohot ibana dipersilapkan nasida dua panamu sada di siamuna sada di habiran gabe jupang ma nanido ni surati tarajum do ibana tu halap parjaha jadi diicahi akapa murusima ibana diupir kon bema ulu nasida uhud dipadok peho nama ngalohai bagas coroi jangan napa jong coksa di bagasan tuluan perlu hadirin jalani jurmaho sian hauna pinasilangi sumaktusido panicahion ni akasi tua ni malim rabdohot aka siboto surat aka nama sipadoha naleban di palua ia dirina so terpeluasa ho Kristus Raja di Israel mi jurmaho atong sian hauna pinarsilani asa huidahami jala korsea manicahido nang donganna tersilan alai di hosniari songgok ma naholum tuliat tanui sahak rodi pukul tulu jadi di pukul tului maswara nabalga ma Yesus majuhon ale debataku buasa tadi konomwa Eloi Eloi lama sabachthani jadi adoma deba na jongjong disi na upegesa gabe di dogma si Elia do jinomai ale mardujung masa harap manor limu tu asom dilohoton mai tu tolong laho parinum ibana huhut maridot atau taida manang na rodo si Elia pajurkon ibana dungi maswara na gogo ma Yesus laos tosma hosana jadi maribak bola dua ma hire-hire na dibagas coroi sian gijang tutoro dung diidalek nan na mangadupi ibana songoni hape parmatena debe didok tutudo on anak di debata halako mana tak ngatak do sian nadau deba ina
songon si Maria Magdalena, si Maria ni si Jakobus nau poso, aku ni ina ni si Joseph dohot si Salome. Dihuton nasi dado ibana, lau makobasi uju Galilea dope ibana, dukon ni lad dope akan asing narak nakpo dohot ibana tu Jerusalem. Ima saham. Kamu kamanginang na poso bulung molo tapatupan wae parnengota di hamamate di Tuhan Yesus ahado nagari nanal na taingot na masa di situ totu ikusudilu kita mandok ima silang ni Yesus atau ahado lapatan ni silang ni Yesus tu kita bahasa gawe silang simbol lambang ni kita halap Kristen. Biasanya niyan molozorma memilih lambang saya dipilih do nagagah na hebat yang perkasa na bui mengagumkan. Isarana lambang Indonesia dia memilih burung Garuda. Amerika memilih lambang elang. Singapura memilih lambang singa. Asa agak jarang do bangsa memilih lambangnya sama cacing mana kecoa. Karena tidak gagah, karena tidak hebat. Hape moro harap Kristen dia memilih lambang sebagai silang atau sal. Bahasa silang yang menjadi lambang orang Kristen. Mulut tadi nanti diterpukul di ayat 22. Dilot nakit di sini. Jadi ibuan nasida maibana tu Golgata partakuraha jala di Popusia dipersilakon marak doh dua harapan namun sada di siamuna doh sada di hadiran molo didot di son sahat manasida tu Golgata partakuraha di hata Heber didot doi Golgolet Gulguta ima inganan pamajalan di Tuhan Yesus. Biasanya akan dibuat tudolo partakurahan itu dianggap adalah orang-orang yang jahat. Tusima akapar jahat dipersilakan. Dan tradisi penyalipan yang pertama sekali ini sebenarnya terjadi di Persia. Karena orang Persia memperlakukan tradisi salib karena tanah Persia itu katanya tanah yang suci, Nabadiyah, yang kudus. Jadi karena ini tanah yang suci, dalam moro hanasida adon akajolma namanglahon hajahato. Tapi siapa yang melakukan kejahatan di tanah Persia sebagai hukuman bagi mereka, dia harus disalibkan ikut dipersidak pemanasinya. Sianido dapat terusahali tradisi penyaliban berlaku di Persia. Setiap orang yang melakukan kejahatan akan digantung. Alat anui taruh suci. Tidak boleh melakukan dosa atau kejahatan. Siapa kedapatan akan dihukum. Tradisi orang Romawi memang ada juga silang. Mereka itu memperlakukan tradisi penyaliban adalah diperlakukan bagi orang-orang muda hatuban ala akabudak hatuban tidak memiliki kekuatan hukum akan sidama nah layak harus disalibkan mana dipersilakan. Jadi hacik do halak dihalak rom akan halak budak jadi halakom dipersilakan.
pemahaman orang Yahudi dan Yunani itu beda. Menurut Yahudi dan Yunani, orang yang disalibkan itu adalah orang yang paling terhina. Di hal Yahudi di dok akan tersilang nahona bula yang kena kutuk di Galatia 3 ayat 13b. Hona bula do genuk na tergantung di hau. Hona bula kena kutuk orang-orang yang digantung di dosa. Bagi orang Yunani itu adalah kebodohan. Hal todo hal na tersalib dibersihkan. Di sada Korintus sada ayat 20. Yesus na tersilang gawe pergasipan di hal Yahudi ha otoon diaka si pilih. Karena itu dah dalam firman ini, setelah Yesus memikul salibnya di Golgota, di Partakurahani, ino benda Yesus dipareanea, dihina, ditijuri, dan memang puncaknya dia disalibkan, dipersilak pemaibana di Golgota. Atau buasa gabi silang lebang ni halak Kristen. Menurut pendeta Billy Graham yang sangat terkenal, dia sebagai pendeta, Ibana Songonon ada dua alasannya. Pertama katanya, lebang ni silang salib lao paingot todo itu hita molo hita colma ngabada bube tu bagasan dosa alani nekon uhuman ni debatado hita molo di jolma buido hita didok naburju yang tulus na hebat alai di jolo di debata hita sudah tung berdosa alani molo huta tarsila ikut dohonok kumanian au hiado nian nekot tersila HP diganti mai dohok Yesus ido penna adong dihitan mai parosolion diri pengakuan dosa sebenarnya akulah yang harus disalibkan. Karena itulah kita harus benar-benar mengaku dosa di hadapan Tuhan. Do ibadah musik lambang salib itu ima batu duhon holong ni rohani Yesus. Adong ma suara nito di iman dok tuau nak tuhita. Hamu sudah berdosa dok. Hamu sudah nari naramudo. Sasi tomna ikon mate do hita ale dosata. Alainna Roma Yesus maka holongi hita. Akulah mencintai. Jadi salib adalah ibarat surat dari surga yang membawa tiga kata Alati. Aku mencintaimu. Kristus mencintaimu. Alani ido. Buido do tasongono nati. Anggoau nadangol doa. Nabugus doa. Gudak si taunokku saya bagasan sahid doa alani unang mahita nabiya. Jangan kita takut, justru sekarang saya berkata aku mencintaimu, aku mengasihimu, huhaholongi dohoni. Itulah kata salib itu. Saat kita menderita, saat kita bergumul, tetapi datang salib bersuara aku mencintai. Asa bangga do kita punya lambang salib. Ima batu duhon holong ni Yesus tu hita na sumani. Hawa kamanginan tidak muse di bagasan terpukta di son di ayat 27 tidak Yesus do dilehon nasida matu ibana anggur nama saumir alai dan dijaga syukur-syukur puasa dan dijaga Yesus anggur nama saumir HP sian hapel silangi
di jo ibadah do mauas. Memang anggur namar saumir adong do ramuan naboi sobat obat bius. Katanya itu adalah penghilang rasa sakit, penghilang ingatan. Asa unang dihilala dohodang disadari hina hacina tersilani. Ido ubahin ditulak Yesus buas. Ikut taonon nado sude hina hacina isilani. Ai ido misi ni Yesus roh tu portibion. Dia harus menjalani, merasakan begitu pahitnya, dia harus disanjungkan. Semua hukuman, kesakitan, dan penderitaan itu tanpa mau dia terlewat sedikit pun, dia harus alami. Ai molo di badu di tahun ibadah di porsa disilangi, baholan di mama dosata disesa. Alai 25 ditulak. Asa sude ditahu, asa marhitei sude sitaono. Penderitaan manusia ala didosai sude mai dituhu ibadah. Alani ini kamu kembangina arganai HPRT pola lo ditulak ibadah nakit disi anggur nama saur mirki tujuanna HP asa sudido jolma di portibion di sesa dosa tak auhum mai tapeo mai tu bagasan rohat pola ibana ikko manau naji molodaida mamuse sian ayat 20 sahatu ayat 22 dung di hau pinarsilangi ibana sudena toropi holan nama icari dok laki disi peho nama lohai bagas jorok napa jongjong di bagasan tuluang di dok matu Yesus balua madirin dalam mijur maho sian hau pinarsilangi di dok muse mangalebana ia naleban di padua ho ia dirina so terpaduasa di dok muse doho do na dihadiran di Yesus ini mangicah ibadah ho Kristus Raja Israel mijur mahwatong sian na pinarsilangi asa widahami jala hosea sude nasida mangalehai Tuhan Yesus. Tetapi apa jawaban Yesus dari kesan? Yesus tidak membalas. Dia tidak menghukum. Yesus tidak mengutuki. Tetapi yang luar biasa adalah justru Yesus mendoakan. Ilo benenata jaha di Yohanes 10 ayat 24. Sian ha pinarsilangi ilo Yesus do. Aleama marpamuati marohami dan nasida. Airang di boto nasida nabi nahen nasida mulubui jonyan raptalok joi ala masyarakat sada sen hampir lagi hak mereka mando ale marpamuati maroham mida nasida dan di boto nasida nabi nahen nasida. Inilah sebuah pengampunan yang luar biasa. Oma hataridani holong di Yesus, holong nama muli, holong agape. Ketika kita mau mengampuni orang yang lain yang bersalah kepada kita tanpa siap, alani las manuain jojo tu hita sudi, asa hita be, tatiru mat Yesus, olo hita mengampuni akadosat dongata nama salah tu hita. Nah pasti dinguruni persyaratan 9 pari bui do adong nahacit ni rohata di bahe dongata tu hita sipata se adong do mungkin na bui dendam se ondo sipata namar hoso tu hita
alai nuai tatiru ma Yesus, dia mau mengampuni orang manesa dosa di musuhna, bahkan dia duakan awak kemangina na posokulu nate molo tungarong do mata na marsala tu kita, molo tungarong do mata na mardosa tu kita, na mapain haci do hata mana si matua pei parumai pei ianako pei na toras pei di kaptor pei di perkarejo pei alai tatiru ma Yesus se sama dosa nasida marpamuati marohamina nasida unang baros itu nasida asa molo adong dihitan wae di bagas jorokon na marsalisi na masih rosoma na dong rasa dendam omat kina hita ikon olo hita mengampuni masih sisa dosa ido bena adong sada serta niang di Yesus aliamanami nama dok sesama dosa nami somon panesa nami ni dosa ni dongan nama dosa Tuhan anon tapak pado ulur dabagia. Perjamuan kudus itulah sebagai tanda kita mau mengampuni dosa-dosa sesama kita, kita mau mengaku dosa di hadapan Tuhan, kita benar-benar disucikan di babagia kita oleh darah Yesus Kristus. Tuhan karena sudah babagia, rekod kita sudah babagia sebagai tanda kita mau disucikan, mau berdamai dengan Tuhan, berdamai dengan sesama kita. Kamu kemangginan siang hawapinor silangi muse diro Yesus do daya tuluk lupa ale debatakku buasa tadi konomwa Eloi Eloi lama sabachthani debata ditadikon debata ahado lapatan ni hakau omma hatanan enet sepesal 22 nabatuduhon hina hati hina jorbuni dosa ay siram siang debata tabayak komanwai songon rating nasiram siang hauna gabe sobanguru mai kering mai dungi gabe malos ditutum losuban debataku nasiram siang debata itulah sebagai tanda puncak penderitaan akibat dosa-dosa umat manusia. Mahiteima dipaturu tu hita jorbuk nei HP pakorhon akibat dosa. Karena itu jangan anggap enteng dengan dosa. Ikon mate ma Yesus anak ni debata asal melua hita siang. Mahiteima lain tu hita nama pumu di sok. Tapa husor ma di bagas ado hakta no bagas bohado datan mudo pe se mardusa datu mago mata jakon pakokopon nai marhite nama jalo ibana gawe sipadua do radehita sude mangulahon lomoniro. Karena itu jangan main-main dengan dosa. Usahakanlah tidak menjadikan dosa sebagai kebiasaan, tetapi setiap saat mintalah pertolongan kuasa Roh Kudus agar kita mampu menghindari semua perbuatan dosa. Inilah yang sudah kita mengimani, mempercayai salib Kristus. Alaniro hamba kamangina tadokma di bagasati kior dukutata Tuhan silami mubama rohku hujalo ma Yesus si balua au unang ma au be saya mengului hagiot ni dariku unang be tidak dati mengulur dosa. Itulah yang berharga bagi kita. Asa una songo musenina akan naposi kita naparpudi sian hape na silangi di Yesus itu Laos dungi marsoara nagugo ma Yesus Laos tosma hosana adalah patan
tosma hosana nunga dilehon hosana manubus nunga sidung paru kilona ala nunga tos hosana. Hutang dosa kita telah lunas dibayar, tidak ada tersirat sedikit pun, bukan diangsur, bukan kredit, tetapi lunas dibayar oleh Yesus. Jadi dosa nasamu dia pejor buna molo olo hita mengaku dosa tak radidu Yesus manesa dosa alani tada potong merluju mahikatu Yesus unambe manipa dosa ale radi manesa dosa. Kedua molo ridok tos mahosana selesai. Ini adalah ungkapan pengumuman kemenangan akhir penghukuman melalui salib. Oleh karena itu, Moredo kotos mahosana telestai selesai bukan tanda kegagalan, bukan tanda penghukuman, bukan tanda kekalahan, tetapi justru tos mahosana sebagai tanda kemenangan, tanda pengharapan, tanda keselamatan bagi umat manusia. Jadi Golgota, Patakurahani bukan jalan terakhir bagi Yesus, tetapi proses menuju keselamatan dan keselamatan yang terindah, karena di hari yang ketiga dia akan bangkit kembali menaklukkan kuasa dunia, menaklukkan kuasa kematian. Jadi kita renungkanlah, tidak ada keselamatan yang paling sempurna dan keselamatan hanya dilakukan oleh Yesus. Karena itu, jangan pernah mencari keselamatan di tempat yang lain, di Allah yang lain. Hanya di dalam Yesuslah keselamatan yang sempurna yang sudah tersedia. Tengok maka mangilang hati. Holang di bagasan Yesus do HP adong haluau nasumuni. Alani ido nakinan tabigi na terakhir di bagasan tukukon ima sahalak leknam nama do tutudo on anak ni debata. Pada saat itu leknam percaya, dia yakin bahwa ini adalah anak Allah yang selama ini dia orang yang kafir, tidak mau percaya, tetapi setelah dia melihat Yesus kau salib, dia bersaksi, dia mengaku tuturon anak ni debata. Salahkan leknan bersaksi, dia percaya. Bagaimana kita sekarang? Mari maknai semua peristiwa itu dari hatimu yang kita renungkan pada hari ini. Gunakanlah seperti kata leknan ini. Yesus itu adalah benar-benar Tuhan, pembawa keselamatan bagi kita. Atau hamba kemanginan hati doh maita mengaku tuturo HP ibadah anak di debata. Itulah dalam keselamatan yang sempurna bagi kita. Amin. Nunga masal hami ale Tuhan dohot hatam di parbohani horo hami Tuhan di kesian hatam di namar ningot kami di hama maten imana lau menubus dosa nami huboto hami takas ala ni dosa nami neko mati do hami ala di batul hol holo muna argai pola tiris mundar budi Golgata hola kumoko pani ala ni ima ala Tuhan sian nasa rohanami sian nasa haporson nami usok bahami mau hapor sehami mau homa haluau na manotong di hami manak tu dia behami Tuhan bangalaka tu dia hami Tuhan mangula silor nami alai Tuhan daksirang di hami siapko hului hami mahatam hapor sehami mahatam hulahok kami mahatam ido na arga di hami idamar ningot kami di hama mateni jalatadani ale Tuhan anon duksip pun parlemen rutan nami pe ulor na badia la bagawuhon si panom itu bagasarohan nami to dinami asa melua hami mardami hami to horot to wancorna asa ditikina musia Tuhan pardo mahami di parjabar di harajon musuh atau
pasuk-pasuk hari Tuhan Yesus. Amin. Mari kita los kata sahabat.